Ndizi TV News Digital na bwiga sense media YouTube na bagotonya gwitira Ndizi TV News asense moye website na bagotonya gwitira www.ndizi Ense ekerengerelikia gwitira sinambiyiri gabwa screen yago elinde omanye Kerubo tara ase chichiro na kioroche amagori agenderete obosibu abere boko gunseli gori amafuta sense moya mafuta asense moye sukari na kioroche amagori agendete koba omanchi muri asanga nche kerengereliki aho gwetera sinambiyiri gabwe screen yoburiro bwa corona Kerubo achite mitandao nigo yari gutumika sana ekera abantu baganiriye mbabera se bagwichorerana igo nonye ne chi meeting go sebi karabantu bari gutwara nigo bari gukora online igo Facebook omete yabeteke gutumika mono anene mono ekero kuriria so bonchoriria sector yo bonchoriria yabeteke kokorekana online sana Mondo nyakabwato bintakonya nigare gwa kebicha opost ya sense media Facebook aigwa kora order yago online byanyara ko babiko gwikira korende bono iga niga enekiringa asense maya ebonchoriria mbora babuya eyagereire anyara ko bagakurusia abantu kura sense meri chinga kyatebiringa niga bire gakonyoro bokongu asoko enyorera chibesa kura sense meri konde eyagerire umukiri gitambukiro ase okwenekinga kubutale abantu abo betaneti chiribu ikominemo igo mancho murigereria agendera gusangana inche elinde twemanye nara yagendete kokorekana anene mono ase sector yo bonjere chinga kitoro chinga eserikali yagendete kwerobe ase chiriria nyakoe nabete gingo sangana bonjere sense meri kolende omancho murigereria ase gento kyogo kumya sinia yagereire serikali chabere chigwetuma anamona kero kuri serikali county ya Kisii yabere kegwetuma no ligeretie sechiro ya daraja 2 no nyambara ikera ni birengo biri bitakeire babiri bakwagacha chichiro kolende kero gotara sechiro ya nyakoe abonchoreria embora na begotu naboiga bonchore na bagase no gotwerwa isiko yago twero batali basoa ase bagachire konendo chitarangeri naro abara ikoro SML babe bagotwenekeri ningi gekogera barabubuna barayibagotiga abantu bagotwerwa korwa sense meri batago soagali sebagokorera obonchiriria ekegere serikali umetini mugiti getambukire karusi besa ekaene kinga nkwaga chirubara sali yabo bintu mbira babigonchirira anene moneke toro chinga chiskurungo chichire ko bunga abanangwira na balesko obosina obotigalite ko ba chimibere goika chimibere ne 200 ekero kurya ya 2 kg ebituma na baro byakinire mbira toka wesenga igolindire yirana go chance go manchi murira nabo yaberera kongo abayiboli ekero bago chigwake sabuna ki aboroke bago chakwira na isiko emetenyiga bago chakobera ningi bago chakore igo manchi muriye nekerero go cha serikali enyara ko bagiye kurigereria naki erabege koirania ebintonse tari obosibu kanonye ne sabuni ekero kurigere ligolire sabuni ni golire igoro mono igachinga kinale gosangana boncherebe bitungu ni go baye negatinga ase enetilie ne bako bakoletere bitungu ni go bakubiretera ase chiribu sano ne chimisano ine tilie nene bakoletera lakini kolende oboni ambora babuye kyagera customer nchiyo uchumi noroche bunere omonto nabakulia chingeni bono igachitabwati no nege tungokeli omancho murigereria oboncherere nigo bogendete gokonga kolende tyato sange na barabo toigwe na kibakoerera bono bonchereri obona babotokongerete biasara mbiyo bantu mbayo bakogora tobegeta bagori boka na bono tokonerani kairende toko rusia bagori chibesa chaborire toko ebintu bitokoni bono ntolikoni bono tole bali bare tense nande nabuboka toligerera netirende ngogotogori obontoreri borabu bwatuomeire bana tosinyirana na kitoko menyana na abana na kinga kia abana bakwanda none chisukuru na kia abana bagosoma endagera yakongiro motoriro 200 ngaitoko rusio motoriro totonde 200 ngaitoko rusirende nonya ne sabuni igekongete amaguta akongete keregente kiomete bana tokumetinga ki obogimo bwatokongeire nara indo cherende bono rende ntokumeti ntomatinga mbwarorobe ngakitogo kora bono ntuo bonchoreri bwatokongeire ntosinyire ngaitoko tamagochi abana atobwate ndoche tokogenda kweruta dotiga abana ngairende bagochi bono nabo tosinyire igo onye serikali ya Kenya nabego tokonya bono naba bonchorire netokore gosembia biashara obogima mbotokongerete Kenya yabeire ngo uchumi yakongire kakino ane school fees tukumeti chano alinga kiego chigotobera ndobwato mochanda twaligere ngeto ligeretie ngoro ime totarochia stoko na stoko cha kakimwale gwanja serikali kakia konya bana inchi
Kuna intu ana tuchandegete abataka maete nturi kwenyara abange nturi kwenyara. Gaki motokonye. Motoira neli wichumisa. Agara gaki tonyale kweyana. Ntoroche ngomo chando noro monene. Ise gotacho mwaka twachandika. Igabana uchumi ina bere ngong oroche okoreta chingeni tori konia. Obuoyo obokongeta. Chingeni tokoreta gato kokoro motori siringi meino motori. Obuoyo. Lakini gokoreta gato tori koni nonya. Tuatu ruchimbura matobo kagochiato gotacha. O ikanyomba abana nae baligerereti. Kende ngeyoko ba. Kakia serikali ya bono. Kakia anja motokonye. Nje chire ngo tara matuko chiro chumaina na chuma. Amasoni ande bikoroto. Ya si atwera ngongu ni customer cha tobuli. No guma wa kongire. Ya no nya bikoroto ni kole truse sawa wono guma wa kongire mo bangina ba botiga ko tonda kere guma wa bakong. Kere sawa gumba ko nya konde bikoroto ne ki batari konde tera wono guma bombere to bakong. Uchumi ya Kenya bona iga tuasemere serikali ya chenga ni ne cheto konye. Ne tuaro rende yangere gotumisa. Na bona semo yobosi mabuta ne bintu binde bya kawaida chisabuni. Komo wa kawaida wa mwananchi tuwaumire. Ona iga ari goturigeria abantu ba kawaida baturigeria batokeire bintu. Naritora nyaro gimoro che nonye bintu tobwate nonye bitungo bintu bino tobwate to kore to konyore besenga kini bintu tukugora rigori nene. Chumi ya ito ya Kenya ya kongire matunda ntorikonie bisigere igoro obosini gobore 200 bono ngakitoko bono ntoro serikali yarabune gotoire bana bwange ntoro yarabune gotoire uchumi ya kongire mbagweti ya kongire Kiregente ya kongire sukuru ya kongire uchumi ya kongire aso wengo uchumi ya kongire enteni ga ikomi samarita ngoro Josephine Kemunto koruititi nzendo monjoreri bwe bitungu ngeke bandekera misini abane sukuru fees mbatagete baragera umutolire twakagorira misini rero 200 bane tusinyira asitogotia bakibuna intwe ebigori ebyebika tware konyora bokonya nonye nkiombe kende iga tungana nonye ne gurupu ntotakeira bokonyi kyagero bwakongire ebitungu na akagorire chiribu 500 rero ngokorera gusine chiribu 300 Nao ni gosene ribu nande nari nakore kyagara nande bono obugima goika barobu togore kende kyagara bana ntobwate bwatokongeire borobu kyagara chiro ara torororo tonyore kende none sabuni lakini bono bwakongira so bwenge borobu ntokane tiobo konyi korwandons bono omugambi tuenda rende tuimuki twekonyara ntokanye tiobo konyi borobu bwa bwangu Kera ntobwati ncherende bone tokwenda tuchikoiba tobwatwe tokobwatu nara na magoso Umanchi murigereria abo nabo abonchereria korwa asechireri ya nyakoe abo babere bakoerera naki obonchereria bogendete koba asinsemo chirichabo kuline bagendete gwituma nonya nebinto byabeire bigokonga umanchi muriera nditogoska motwekera nari gosanga nabo bakobugori ebinto mete goika ebinto biri bigoikagali echiro mbarororo bakobugori anene mono abantu abiga ba boda ase sector yobosombi ndomete sector yobosombi ne yengencho mono ekiagere bintu goikaba kasechireria nyakoe gosechiro ya daraja 2 gosechiro ya keroka mbiganetie kubugorigwa na ugotumika chigari na ugotumika epikipiki kolende asense moyo bosombi mbora abaraisi gesa amafuta akineta sechishiringe 200 na bugekera chikuyirwa akabaga kuyirwa sechishiringe yemo igo abonchoreria bechipikipiki gosase sector yo bosombi yonse teranyora ibaga gositeranyora buya na kibago kwa ubonchorere bwabo kolende ekero kurigeria abantu abange na abantu bari bagatumikire kigari rera matukaiga okonyora nga bagotara namaguru ekero kurigeria abange na bari bechiro ekero bakonya kingini cyabo bari bakarusiri kingini korunga ba epigipigi yabayirera gucia seciro bono iga nigo batebire ngamba kunyara gwaka na ligoririe ekipigipigi ebonje muri ekero kurigeria nga ekero ligoririe amafuta li komenta
nigo naro FA guchiamenta gokwera onde tayoraganie achikoumia igo aba Kenya babere bago boycott ugutumika chipikipiki gostiga ali goikase gari baganete nabo konyoronga omonto obere kagotara ase gekegetambe kondeka nali gosanga nabo nchirire bechipikipiki nigo babete bakoene kinga rero nonyema mamboga oli okabaire nga ebesa bachikobaire ra chingeni rero mbaliko ba eba kuimoka beire barabwa banyene chinga kibabere bakorera nga hasara babere bakonyora nene omwanchi muligereria atari abana boda boda bukana na ase chinsemo chiri chime bagani babere bakonyora hasara asige kegetambe chinga kikwaro chinga amafuta na beteka gukine kero kuligereria nga mafuta na beteka guika amafuta 10 liters na beteka guika chiribu isato ne chimibere kurende bono iga serikali ya betege kuyiria mafuta bono iga bokonyora mafuta yo gwetera elibweyemo chimi isano na isato ekero kuligereria stiduka chirio kogenda kondeka nali gusanga no monchirerio boda boda na babetega kwerera nga obugima bwabere bogokonga ekero kuligereria serikali kondo mwanchi umuligereria ntori no kwegena nga serikali nchigonchireria lakini ekero kunyora chinga kiri are gokora campaign kero monto ngoli arengeira nga nyemetinye tato yokango soabisi ninchigonchirerie amange ekero bachigo soabisi bakanyara kwa bakwerera nga asobisi nga besanchiyo ekero kuligereria se national treasury mwanchumuli kera kuliya na Ense Maria kiare negendeta kwene kinga ngusangereri bale ebango isaine kulindo mwanchumuli tokararanga umuraibwe Ense nagendeta kotebanga abantu baru ebango nonyu muntu bwate emyaka 15 netatu anya hore ko baga kwene kinga ngurwale bango ya kerali tuko ibo mwanchumuli gereria ntoro chobugi mambo gendeta ko kongara kintimeti kerengeli kya Ense ya ngikeli serikali ebweneta ko mukige tambukero hasa kwene kibuna uchumi ngoira nere buna yaringa bukare ntoroche omwakoli bwechiri bubere na isato uchumi yabeteke gokongara kini ntorochi ebintu mbirororo bitabete bigotira karango sanga nabantu abange bagotebanga akerenga kekero chikura chigo chigwako nigo konyora ligori liobosi ligotira sekerengo kigoro mono timetinga nabana siasa bakogera obosi bwatira korende ekero bairu chikura ekero basaira bisi ningi batakwira nelirigori liriobosi bagotorera na kyobonchorera bwabeira sensemo yaye Kwani robo onjeri ase nyakwa iga chireye gonko ndiye pigepigi lakini most of the time nchego gongo samba matunda ayabangina abako ne ase obonjeri okoro obonjeri ase chire ya nyakwa ukwanira obonjeri na manganande uchumi yakongire na ne biashara bikongete gotogote serikali asogwanja bataregesera obogimake na intutogo kero obogimo butometa ase Ense gomba wetie binte bikongo igorari twabia tokongera nsa onyene sese bona iga tosiko na kya senge ngiyo obogimo bwakongire na bana mbali koragera buya nyumba nabona iga ebura chago do sensa nane gaiga Mieke gima umanchi muligere nigo twabere tugosanga nabana boda kurwa Ense Maria nyakoe au babere bakorera na cyuboncherira Ense mo yabo yabere kondo manchi muri ntumete nga sector ya boda yabake gokonya anene mono abasaye abangemba imukige tambukira so gwetuma nabo gokoene kyenga ngwayigendereria bale chinga kekero kuligereria nga abantu abangirika bale goso ase obuke bago nigo babete bago so Ense mo ya boda kondo manchi muligereria chinga kitogokwanera abasaye ekero kuligereria abasaye be myaka 35 go chance abasaye abangemba bwati mirimo ekero kuligereria serikali ya Kenya ne yabere kibogia Thika Prison Women ndora bago chikoru bakurwa maigelio naki abantu babwenete ko kuligereria enchira yokorosia amasakara yiga yogo paki skali ndo metali ande nailo na beteka korusigwa nekiyombekeri kya nema bono igantu bwate yiga ya brown risakaleria brown rikwane kinga ngosiba dide skari kondo mwanchi muligere serikane bwenete ko imoki egetambukiro kya bena sokone kimna abasaye ngo ekonya bale kondo ko chinsemo chicyanya ko ntobete tugosanga nabasaye abo babete bakorera na kibabiri bagucandika sigike getambe cinga kibataranyora emirimo amalieta ngoro kusaira mayaka ndojenga uchumi ya Kenya omate ya mentre sana kono nonye ebituma twakagorere siringi 120 rere bikale baka byakire 300 motoriro kono ngobolyo murayo itoyo manene bwana Ruto
atari gwanja tororere ebintu ebi bune ndagira bakeirigori at least no mwana inchi orense anyore getari nera kwirwanirira no manyete nga bana inchi bonsi mbana kubwekana mbale bakonyora mapata arense bono ndoche nganto chandike take bari gwanja batokerie ebintu amagori abona ari gwaka ngambu ya mono omurayo itomonene igoraria kuna ntu abasai anyare gotorora ekegwango tore atuni ntu toroche na ntu serikali ya mambia anyare gotorwanirira na ntu tonyore kebwato kende na ntu tonyare gosora nyumba. Omanchi mulieni yotogendete gosanga imeyo murubiri bwense yoboncherira kinga kitogendete kwemanya na kyoboncherira bagendete gokorekana anene mono asorogongo rwa Gusii kinga kitwabere to gosanga korugairi ase echiro ya nyakoe ase twarorire na kyoboncherira bagendete ko basinse mochiri akondo omanchi mulire tatorarigeria ngaki amagori gari ase echiro ya nyakoe na kyamagori yebinto ale akaro kurigiria eskali ya 50 kg gose chikiro M50 ni gobono igaba korete yetaga nkor kuspora Kerubo ndo monchori bwa biasa le bikeke igari ende na mafteska liga na binde bike bono na botoro chenge binto mbikongeta lakini rende serikali nero bereti kuna koyeriera ka kebna toroche lakini ndo buno bosi borobona no boro bwingenje mono ndo borobona botigarite gari ari rende twaru sabe serikali gake eto yere rende no bosi na borobu tonyo rende eger na boro bwingenje no abana rende ko bana hore kende aboncherali ndilora endo ora tabna bono esabuni ogorre bono bono letwa gorra 1380 omo sigo yo garkende ci customer bono chibor enya arekane kero kende nande ya chire isa bono inere challenge to wete kwanyora ya chire isa dande paketo affect ya sengenjo bono biasara yani mbiyo mono na bokoleta musigo buna bono kwara tara noro none no karibu nono mutenyo mugimo no buna mochere buno karibu none metenye bere linde igo bono wese to banga bato mentere bangera to kinga bato misira go chitige tigara abu ase na buna bona challenge na ndo wetera se chire ye itomono buna boni ga sai nande ko career nande ngatwara asku ngato sem to be kwense menga ya be ga sinande ko cha kori chi custom ine ar challenge nande to wetera serikali to sabe to konye kero kende ali bone su kwa bangi na ga ja oli kwa nyore customer ya mo ibere sato to be error egero te meroro na into na liora no ne bangi irendo Oinere omoncheriria korugari ase echiro ya nyakoe oyobere gakoerera na kyoboncheriria sensemo ya ebwabeire nabo igo okugania kwae gochia ase serikali anene mono chinga kiba beire bagukura gochia ase serikali babe bakorora berigwa obugima asokane kibina ebinto birito gutumika kira lituko ngo babire bikoira na ligorire Ense omanchumuli igenda kubwatia omurubiri bwense yoboncheriria nabo gontumira ujumbe ya genke gwetera sinambigire gabwa se screen yago nabo gachinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bakonyara gwetera Ndizi TV News Digital nabo iga asensemo ya YouTube na bakonyara gwetera Ndizi TV News chinga kyomwanchi muligiriria nkwira na bona se county ya Kisii ndingo abonchiriria bekibana boigo emibagani kibani nchiri chikonigwa chikonya ebinyugo byogotinde omwanchi muligiriria nabo igo emibagani nkoni ere chindagera kero gwatalire gochia asorogongo rwa Gusii mete emibagani nemenge kweumerana asokone kibnango nyorero endagera akorende chinga kitwari gosangana barabo ningo babete bakoerera omochando obeire gokoene kigwastinse amachiriane ne mono kurwa se county ya Kisii chinga kibakoraga biara omunyakerugo o municipality ase county ya Kisii oyo korkwanga na Hashon Ongeri oyo obeire gakoreta goseka kogerera chibago se emebagani gosiekwa asikeli bakotanga taliko bachi sababu chisaine ningige kogera emebagani yugo se chibai chichigwesi kwa korende nigo beso kiribene nabo igo komugania omunyakerugo Ongeri abega korwa ogochika osika koreta amanganaye abe amaosioku asokwane kinga gibiri agokora ngobe kale teneni asokwane kibuna na barubu abonchorelia ngogendera bali
Akiagera umwancho murigereria ase chinsemo chicheme bagani barabunkori ngoru bare bangomba bwenete na barabuna abaibori bare mbaganete kwenyorere ngeri yabo yakera lituko soko enekinga oboncherere bwabonko gendera bole kondekero yasiekirwe mbabu atiase bago chikonene kirero kyabo babire bakorera gochese serikali county ya Kisii enyare ko bage korigereria engane yo ase batebiringa mbaganitie oboene kondete to sange na barobo toigwe na kibakoerera Asa Marieta ngor kwer kimatoke iwonde chairman ya Kisii County ba owners and hoteliers amagana abete igoro gari ngamagana yogo ichana enjira serikali yakorete yachigafunga ebirabu byaito jarenge bumaye na yarenge buya igo ware koimuka ntubuna executive bachiche batorangeri une organization toikaranse Ense batotebi amagani abo tari koimuka umuntu agochosie club n'abantu ntorigete bakore gasi abafanyikazi tugwate n'abange bono basiekire abantu abanga ibagochi batoeti notes egere tugambe na members baito tubaonye onye bakare gokorabo igo yare konyarikana municipal manager aba company by multi agencies tari buka bakogenda bakore operation igo egenteki nkeribuya nande nkeribuya buya ntuna abantu tugwakane bango tokore biashara bya halali nturiko ni changa nturiko ni yasore tugwate jiresis tugwakane serikali taxi tugwakana na chie chichikurwa chiache gwakana fanyikazi be serikali na chie chitori geta abantu tukurufise mubuko yaito ebiashara twakana afanyikazi beito aseigo yente kitu akikikeiri na andoe igo toko basaba bachiche baturangeri tuikaranse Ense batoereze na kibatagete Marieta onkoro kwa Charles Kiage on behalf ya manager ya hotel ne bar as a Kisii County abange baito mbanyare tugo chamba wate meeting bagandre to kwanira mangana ya bete entonje nda kwanire municipality manager Mr. Ngeri ento nda motebie tigako babuango gutumeka useke biashara bya abantu kuna che license ya biashara bya hotel ose club ne chiba chinyinga sana na rent ye chinyomba cheito gosonga ni gere igoro mono lakini akwa imukire sengenjo gutumeka maybe kibiashara batema konyanyasa abagusii ekionto wanja unless and otherwise ete a chairman ya bar owners and hotels association ete rama tabina abantu bao mbabwata mamochogete aimoke arangeria committee yaye baligereria manganaya kurende koimuka bwango guseke biashara byo muntu tari buya njebuna amanyete egasi twakorera matuka mange ntumanyete jiba guseke club chiri chigo etani amachirikari abekire lakini jiro chinjira kunu ebiashara kwa ligeri mono gukuna ne byo mugusio mino eyitari go jiwanchirana no nyangake is better you come you talk to us we say turangiria afanya kazi yabo sibimu atumireka toicho bisi yao oba bagere chigasi onye county kero chigasi go chikoba many hotels actually geta afanya kazi abange mono sana bago somia abana kuruo bago waka na jirani kuruo yani kila aina ya bantu bago sabi guchi hotel bara abange kurukoragera korara ne binte binge so njenge ntonda go sabe Mr. Ngeri kama out clear totebye kirenga kia kenene yogo suguma bagusii bami no mono sana ntoke manyete nane ntondra gukwana lakini tuakoire 24 hours otebye abagusii
buya ninkyo ko babunia naende gwetera ase chairman yeito Mr. Matoke. Thank you. Ni Alphonse Orioki, niko hapa kwa on behalf of Switch Launch. Kuna hii kitu imeenda trending eti sasa Switch Launch ndio tumefika, tukifika saa 5 tuna switch to strippers. Na hii kitu si reality. Ukikuja kwa ground hata tukiana tukifungua CCTV every day, hakuna mahali tumeswitch kutoka mahali venye wanasema tumeswitch kutoka kuuza pombe tumekuja strippers. Sasa kama venye my director alikuwa anawaambia labda sijui walichukua kama harassment, cause aliwaambia kama ni kuchukua license yangu lazima mfollow the protocols ya kuchukua license. Sasa ikafikia hadi wanang'ang'ana kuchukua license yake at long last, ikaleta mkusanyiko mwingi kwa watu huko, ndio ikaleta sasa sijui hiyo ndio walichukulia, alafu wanaenda kusema at long last we switch, ama hii jina wanaitumia vibaya. Hii jina switch launch si eti ni kuswitch from something to something. Hii ni jina yenye ilitafutiwa club na si eti jina imekuja kuwekwa kwa immediate we switch to strippers. Ni hayo tu kwa sasa. Ngana mangana sogete igoro ase county yetu ya Kisii. Ntoro chibuya segetendo kiabete sikirabu chetu ni hotel chetu chiasegetu ritukolia igoro. Nira buya ase buna serikali na nduna stakeholders wa Kisii county tugende gote wekegenderede usomende gote wanga gwetani murama chiko ubwati binde kegera natura iga Kisii county tubwati organization yunere gote abantu bamwabo mo especially kire instance bune yabeire ande taliengi ya sabantu tokonyara go shekelyo monte biasara n'umuntu yabegete biasara chibese cya chinyinga aimo gitieroni akare tororo ayo choro basada niyo sieke aya fada moti geigo imoko gende usiende gaiga na wara mangana makongwa ase county yetu nande o maana wa mangana nyo bintu gochi kogenda iga gavana yetu ngwa I'm sorry Mr. Harati ene egento tatorigereri limono ikiagere bine biasara bigwata abantu abange barikire bakonya abantu abange industry ere nene ase Kisii county gosoro bakenya nere yebwata abantu bago barikire abana b'abantu barikire ande basomete abange barura bajire ngumbu wetere biasara ebye kero bigosie ku mwana achikobera risabu mali nakiao jagoja ke town ma achikomanya gento kegendere egere na mambi bokia abo muntu igo twarori kitende kine ntekere sana naende umugambi ito anchorigeria onye aba staffs wa counties wa municipality achakire go chesere biasara by'abantu by'abana biasara baminto ntori go chugwanja tiyenchera obwati amangana ayo otweresere egera tumanye ngitugenda gokora ntune no tobiarira iganse ito no tokore biasara se itoma asteyo togochia unless onye kubwata sobwate gasi ngamo gochikotoa motorike tio motoira motokonye motoriko lakini for now iganse ito nande tete gotibera ku account yetu igona ara yokanda batebie ndiamono semo chichiba bona babere bakoerera imichando bagoitera nabo igokogania kwabo gochia ase serikali nabo igo okobeka amangana abo teneni kondo mancho murigereria ante turaso ase chichiro toimanye naki amagori are naki amatunda bono igakonigwa nabo igie bitungo nabo igo chinsemo chiri chia chinyanya omancho murigereria ati atosange amagori asobwamo asama dita Fridah vere no magori biasara se market ya Bosongo main one biasara bitao kora osie ngoto konya vile lakini chinga kiji to kire biabere bikon singenjo kora bamtoge wato komigwa so konyora naende anene mono Messi gondoli ko nyora se oburaisha se ngenjo koranga bantu mbajete ko simeka bintu se
mbia chete kwamo ande binde mbiro tokonyora urware byawe akongo bikia singene zachinde chibesa tutabwati chisaine tonyale koyu musigo ikia nabali bagotwikiriga zachinda singenjo ye transport no bugimoro jo nabwa kongiriga konyora nga batwikiria abana bagotoneria sama guri arigo echiro ga ntobwate binde kuna nje bindonko ninde myongo ninde chi watermelon chi avocado chi coconut chi nduma chi butternut bitungo saumu bintu binde bike lakini ebinde mbiro bona bitaiya sengenjo ebinde robo sengenjo bolemero ebinde na sengenjo bitaiyo sengenjo boranga liga salia litaraika ono asama goli mbiro tokonyora asama goli ari igoro ande mbiro tokonyora asama goli ari ise lakini mbitali gotoka ngichonse bona ega ebintu mbiro bona chikoko na tinkon nji obona osana nyichira onyo chiri chindere tiniko chireda mona sengenjo bona ega chiko tu chiri chindere ochikoneria aba customer wanya koromeka nga chiagunde ni chindere wani binde mbiro na tigere kore ebintu binde bona chikota mbeno ndo nyoro gotukorware bona nga nji obuye amagori arego emiongo bono ga season ya ete yobuye kero koranga liga salie tere bando mbaje te kwanda ngondo basimeke kuja nko manyare sawa asama goli ngoni tole ko bwate kanini sizes goli ndole ko tabele permanent to ko ni sizes na ndo na tuwa binyora to ko binyora asama goli ale buya to abione to ko nyora asama goli ale igoro ndo abione na magoli acha ase chira challenge mona to kutwara neli customer njiri ko nyara kutuikera buya chinde na sengenjo yobolemerwa zande na sengenjo bintu binde bando bali nyara kutuikera bono ndo batiga sengenjo bagote bagangare ni stage munerare ona bakonyora ngoko ni kuito koira nirisi ona iganyina nenya sambu yanga lidanganya yanga to kumuvia nande chinguru nimbo ati chokoli lakini bona go uchumi nengongo nande uchumi bona munere ya affect no ane biashara yebetara biashara bona biaga nijiwa shinyiri bikokolo tutabwati na bakonyora nga sengenjo uchumi erembe ebintu gwaka tumekero seneri Gusii kolete mesi bona ebitaka chiba shinyingo manyanya ko biko ngo economically ya tu affect biashara nande ne affect enjera kaso machiko che kugore ibintu yako ara abantu bakoreranga babwati besa ngo koranga uchumi ya Kenya siliko chira abantu byona na ndu tari ko chira egera matikanda nyore bintu biko tukunde kumanyaro ko kuno gukwana bara bere ba gukwa babona njaka ronda araki akore kane na ndege bosi nelia za tutorozi ndajinda bachenje tibya binabi za programs weather fund youth fund lakini akako ko access such funds ichigo tu ara pachele so even wana sara fund ye ngara to ranyorera operational ko ya vekiru nalio ranyege nenga nero lakini asabona ega ndo koranga ne namangana siasa amangana manga to ranga yesa ka to ko lakini asabona bono ega amangana uchumi awire serikali yamo to ko nya to are bindo mbero bono tutali ko nyara wiki wafanya sheria ko nyara nga serikali yangwanja ni ebintu nse yangwanja ni ebintu nse elinde to nyara ko ikera ali nga dora doga nje serikali to ko ebintu lakini doga nje serikali nyara ko uchumi so that mwanya mando kitu kweli kitu enyora tu ekorere bintu yono uchumi ndomigege serikali yangwanjirigeria mono de especially the sense of bintu bire byengendo mono to kaneti asichinga
ndabona amavuta yose ndabona sukari mabere into biri isi biri biko baramundo kwabo kwa family yao yakora yaragi Mwanchi murigereria ayunaro amagori agenderete kwenekigwa ase chichiro imeyoro gongorwa Gusii. Mwanchi murigereria ngo koirane limbia mono sana chinga kyo gendete kubwatia umurubiriga bw'Ense y'obonchereria ekero togendete gusanga naye asobwa monyora sinsemo chiche mitandao sensemo ya Facebook nabako tunyagwitira Ndizi TV News Digital nabiga sensemeri ya YouTube nabako tunyagwitira Ndizi TV News chinga kitoroche abakoli emirimo asege tigie chindege babeire koira na bene nabo igo kugenderera emirimo yabo chinga kibabere bagotwara umungusano no gati yabo n'abatenene libe TV ekindega kolende mbiyamano asinga incho babere bakuigwera ogochika kurwasike gambero nabo igo koira nago chaka gokora emirimo yabo igo mancho muligire to basagosika to basakonyegera tiganda aso mutimo komokego kingoira na ntokoira ya mase mogoika sensemeri ya J Designers tobe tugosanga na barabona kyo boncherera bwabera sensemo yabo goto basagosika to basakonyegera nkwira nanda segeka egeke Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii Ense Electrical neduke ko ni bintu byugo tumeke stima byechingencho ao buna chi switch chi extensions lamp holders snake lights contactors cables pipes meter boxes thunder arresters na earth rods copper tapes steel tapes emesumari ya steel chi sockets chi screw chi wire chi circular boxes cutouts adapter boxes dropping cables consumer units, wall brackets, chandeliers, bulkheads, fluorescent tubes, motion sensors, photocells, double poles, MCBs, circular covers, downlighters, time-sheet glues, contact glues, wall plugs, na cable clips. Ense Electrical, mbabuate chinsage chinde, asumu chiwo yugis, opposite KCB Bank, na boigo, asumu chiosuneka, imeyumu chokisi, nigobare aseste chenene yechi bas angena makutano na boigo angene nyumba ya Stage Plaza bakerisimi ase namba enotisano na ibere isato isano nemo isato inye ibere isano na ibere inye marakabere gose enotisano na ibere isano nemo isato isano na ibere kianda ibere isano isato isano na isato Ense Electrical Ndizi Kids numurubulyo bw'abana uyogochera keraritukorie Jumamosi chinsenye chamambia goika chinsaisano. Hello Ndizi Kids, karibu kwenye Ndizi Kids Show. Jina langu ni Christabel Nyaboke. Aiga Christabel Nyaboke niga kumirana nabana kurwa chinsemo ao churugonko rwa Gusii aseba kwegokya. Katika kipindi hiki tutawaletea mchongano, karate, music na zingine nyingi. Naboigo konyorumugano kurwase ango Joshua no kwegokya na kwimanya mange metandege ya mireroche lakini nende kwanyoranga oyoro kogotebiga bwa tobo semi urara amenyira asense emyaka emingi ayekwaranga yaya kero kende tali muntu mungaini ura kobo semia kegoranga ayebono mbono kari gukinure digital Omwana Ndizi TV tware tariki na Christabel Nyaboke kere Jumamosi enyagitari ya World Fit Health Center iyigo toka imbejumu chokisi nigikorwa bukorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwaria marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito
tutoko make sure nga tuapimira omurwaire buya twakorere diagnosis boigo mbabwato bokoreri bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant-based nutrition nobondo bonke so nakitokera omuntu akiro bisito toko make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga kuruko soko nyora marwe itogutumia amaryo ga kawaida aitogotera tukuruka conventional medicine twatumia maryogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamanya gutumia amaryogo akurukunga herbal medicine notole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asese miao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito vaikasure na kubeko roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime asegati yaito ntubwata bantu bali nobolema nabantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko noma etenga abande babo n'abarimu noma etenga abande babo n'abanyagitari noma etenga abande babo n'abantu bakora amangana makongu nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliotamanyiti igoro yabo kulende bono inyora igo mwanchiwa ekerema ngechiche abuna bakoro baito bakwanete bakateba obolema igoro bole kera rituko ria Jumapili chinse isatu nenusu chiabutuko nabo igo mwiroro rituko ria Jumanne guchakira chinse isano nemo chiamugaso nkwaga chore nyomba gose ayine bundi bono Sha Ceramics Limited hardware and sanitary no kunyora ebintu byonsi byukwagachira buna chitaili chonsi chokobeke nyasi nabo igo chirichokwaranse ase nyomba mbabwate marble tiles nabo igo hand wash basins bathing basins shower cabins flower pots sanitary accessories showers towel holders ebitasa byokobekera chisabune tissue holders curtain holders plumbing accessories PVC pipes hose pipes nabo igo ni joint chozi cha PVC na chiria cha bends mbabwate manhole lids nabo igo water taps chonsi asensemo yubyoma byogutumika asogokorera emirimo mbabwate chinyundo ebisire chisibana emisumeno tile cutter quality locks nabo igo nebintu byose byogokorera gasi ya masonary mbabwate chimasini cha drills water pumps grinders na blowers ensemo y'ibintu byestima mbabwate electrical appliances garden lights floodlights aina chonsi chebirobo switches and sockets
solar water heater na switch boxes. Mbabwate chirangi chonsi chugwaka chinyomba, wooden doors, curtain rods, MDF boards, PVC ceiling boards, iron sheets, building iron rods, wheelbarrow na boigone jisimiti. Banyore asamagacho Akansons Plaza angeneduka ya Quickmart asebara ya Kisii Kisumu Highway gosoba keresimi ase namba enoti sano na ibere enoti sato kianda inye isato kianda isano na ibere gose enoti sano na ibere enoti sano nemo isato kianda isano nemo enoti isano na ibere eyemo gose enoti sano na ibere eyemo isano ibere enoti isano na ibere kianda isano na isato enoti inyora kubatebya amanganaya nigukwanyeroche ase TV ya Ndizi TV iliyobakoe discount Sha Ceramics Limited hardware and sanitary no balime y'umuco Kisii. Weekend yetabwa tumuru biryurumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cyarumba ababugi baye ase baruete kiriye bagotera na yanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba Hey! Mwacho muriyo Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu omuziki oliyo makon kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gocha kire chinsa isano na ibire goika chinsa kianda eriyobwego kikigima tutire ngora gochigoro tukini amaberera inkore trebi intebi kongwe bintebi bawo igwa yemwe yeba moyembe wayo igeko tabanga tomanyo musanyogo inyoranga niga abuka nande mwenga chibandi nchira achega chinyinge bwate taliki bwate sa Jumamosi gochigoro igega yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tokese kobora rumba ime ya Ndizi TV. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi nkurwa barabo korali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boigo setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bale angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomu chukisi na buku bakiresimi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Omwaka bw'ekiri bw'ibere n'emirongo ibere n'ibere n'omwaka osiasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunenkia ekerenka cy'ugukwana igo. It can tell you how far the gotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucwa nominations. Bono umurubiri ubwike ungu nigo gucyo kwa libaga lyokuboria kurigeria na kunenkia aliba gukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na retire okolere rasikaye engia gose. And you see what you do no what you're going to do for them. Kira ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi sato nenu suchabo tukwa asugu chekomera na inche John Kebati
asitukubarigania abarahi ao na kumanyibira engererio byabo asukoreta magenderero imeyoro gonkugo Gusii na Kenya ngima tena hoteli ekero musani abrangi kajo kwa ekero muntu akugata bageni boye agote binganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini tu ko igunga bantu bakoiriria ata mwijirani yao ominyoke gwechi obubono tiritari omurobiryo weke umbu asitukunengia na kumanyikiringa Sunlight Academy Day and Boarding ni skuru y'uboroso igutuka Nyamache county ya Kisii nigebwate ibirasi bya preschool gwike kirasi kya gatano na gatatu nigobare asagia abwatobo twerera bwogosomera aborokia nigobaisaine ribagari yo kugosoreria nebintu byo kugosoreria nigobabwata mabaga asibirasi ao ayerera onyorera umwana uribaga asiskuru iryo irianyora megelio no gosomigwa chisemi nigo chire chengencho mono naigo asumwano wo aguchinyora guikaba asare yengencho mbabwate gari skuru eje okonya soba sombi bwabwango batalire nsemu ya Nyamache chimita chimia isano na isato choka kurwa asibara ya Kisii Kilgoris gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibire enoti isano na isato isano nemo isano marakabire isano nemo marakabire Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kini die bienko bijisemi Wima Electricals and Electronics nabaonia bebintu byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi-insulator switches, chi-tester chistima, chi-meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chukisi, asinyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Mbiamano sana omwancho muligezya chingaki ogendete gusanga na nche imeyo murobere bwense yo bonchere na ndego kwaligania asense ya kabere asidi tukolierero tugukwanira igoro ya fashion and design industry imeyo gongoru Gusii konyara ntara so mutimo komoke igo na kumanyanga ntubwato mogeni ase enseme yiga oyogo chikwaerera na ki fashion and design ya beire asense yaye mwancho muligenyira sinse mwachiche mitandao asense ya Facebook na bakotonyara gwitira Ndizi TV News Digital na wega sense media YouTube na bakotonyara gwitira Ndizi TV News asense ya website na bakotonyara gwitira www.ndizitv.or.ke nyana bakosanga na nche ekerengera likyawo gwitira sinambe yirega bwa screen yago elinde togendera kwemanya naki oboncherera bagendeta bakolekana anene mono ase orogongo Gusii na boigo ase Ense ya Kenya akori ndo mwanchu muri etangaligani omogeni bweli tukoli rero atotebi na kyakorokwa na boigo oboncherera boiga bwaye ngai yakobo kolera. Karibu sana. Asante sana. Samaria tago nkorokwera kimoreka. Gasi ya nene yobusoni. Itokoroka fashion and design. Na yonganya kolera somo cyobusongo. Say building your towers, third floor. Room number 3. Neduka ya yobusoni igekoro kwa J Designers. Yeah. J Designers ndi kwa yechagete. J Designers na yechagete mwaka 2018. By then it wakanyerukire Creamline.
with the lakini akare twagendera ke tugacha tukanye change to J designers. Yeah. Kero kende J designers yiga mboso ni kyogo chigwakora. J designers to deal na all types of clothes. Kuru African attire, changa chechinyange na ni chichinde cha kawaida. Normally to deal ne changa chions. Yeah. Ego monto kerata gete changa chechinyange changa chumo yiga bwensi na bago cha design ile atagete kwa moere. Yeah, inarega si tutoko. Biona sana mwancho muligereria nigo torenere Eric kora chinse mechiga chumo chubosongo oyo ogokora fashion and designing kore na chigo twarera asobwagare na kyagochi okora emirime yaye na boigo design kichiri abwate ase eduke yaye kore ndi nabokora twira ni maega keigo otatebinga fashion and designing ye ligento wanchite gokora kirkware ngomoke akara na chagete maana rona bwate plani yoko befundi ase na somite se school ya moya nkuru kunya moronga primary school polytechnic njari ngensemo ngalenge gudi na manganaye na bwate virengere linga one day nimbe fundi lakini karanaika high school kingendrete anti anenero ya kamenyere magadi soda yange go deal ne gasi yo busoni so kingendrete ke nyari kana kingo chiko college school form ganyaranga ni bwatire kulu yo busona abuno na chakera gwanchire gasi yesinde bono ngendrete ne rekondage kalkendo wanche wala tete ko manyanga for how long you were trained to kora fashion and designing tente venga tinche tu skuru yoko somera gasie akende senga kwa magaro lio lenge ko sonere yantiria na magadi gan trained for about 8 months then nkanya ko ngora kurwabo ngama kwenda koligia marube wono yamanga na fashion design so nenge tugia chitutu nkanyona gyanchire here I am now. Kero koligereria orogongo rwa Gusii. Atimeti gosekuru maigaga bukwanya gukora fashion and designing astinse mochine apart from we county ya Kisii. Ina chakrete egasi yobusoni ase county ya Kajiado. Asa kuru kumagadi soda. Then nkaruwa ronga shift to Thika town. Aronga bero mwako yomo. Nkaira na 2014 ngacha Nairobi town nkabero ropaka 2015 umutinyo saba nkaira na magadi na ande kuruwabu 2018 nkanyora kindo so mu cyubusongo paka bono kero kende nabagote yumancho muri yengi kyagaruto kaimuki egetambukiro nabigo koigora eduka yaga so mu cyubusongo no maria kare tuwa beira bantabanene kutwarore amaroro ngano ganeti mambi nayo basegete so after goncho kanana and then nje na bwate dream nga ngitware biashara biane ngitenenere ande mbe na ba minto tokonyane erinde togendererie gasi yiga so kerena kore gasi ye nanye kore about ono mwako kianda Kenya kare aba 2018 nkanyora nga mbwate birengerero byo tware gasi musubati one nanya to ko nga device ntige kuri kwa na inche ngetenenere ro wisdom yaye iga wono no tore ne familia se biashara Ndema no sana omwanchi muri bwita senikia Ndizi TV niko togendete gusanga nere Eric korwa J designers oyo okoyone kinga ekerotete gusona eyanga yabo nabako isona agwetera chinchira chinyinge kokora nachi kotoeresera asubwagarenga design kichiri agochi orosi korwega asomo cyobosongo nabaga nabago toereranga asomo cyobosongo kero kurigereria fashion designing nechi county
chirishinde anene mono kurase county ya Kisii na kiakore ng'ani ubunchererio bwigabwaye kondete tosangenere asubwamo nyona bogontumera ekerengereri kyao gwetera sina mbiyiriga bwa screen yabo abega sinsemo chichi mitandao sinsemo ya Facebook na bagotonyara gwetera Ndizi TV News Digital na bega sinsemo ya YouTube na bagotonyara gwetera Ndizi TV News bono Eric Kerore mu cyobo songo gaiga ekegera gwatari romete go chichi county chirishinde waikire county ya Kiambu waikire Ense ya Kajiado ekero kuri fashion and design industry asorogongo rwa Gusii na kyokore ng'ani ne county chirishinde tigante benga ebiashara ebyo bosoni ebikobwatia buna yo monyene ko ira client cyao na buno ko kolega yao uchiasebare because kurumbera kurungiche mu cyo bosongo ko 2018 paka bono iga na arira matunda manene even regretting nkikenge kondi na nkonya gonchukana na lakini rende kere kunya gutara na ryo kunya ko gain more experience na turu musubati one advice ya ile nkoma kunya ko advice gitori nyomba kaya tukatwale birengere byo cyumo cyo bosongo na so far so good Kisii town is the best se biashara ya ndaitora bwatirira gabu tosaso mutima ko mukigo toira no metana iguri go convention sana musubati tumanyinga abasubati nga kivara senyenjo mono as a fashion and design industry ego mancho murigere yatora saso mutima ko mukigo to basakonyegera to basaguska to koirana ntwemanya mange ekyagera na iguri kago kwana anene mono igoro yo musubati oye atatenga nyenjo ki erororo aso musubati anene mono ase industry yiga ya fashion and design gotoska to nyegera gwina ntora segeka egeke Nkoriole nyumba kugura obule mukugura ugose property management tuwe chandanonya ekiagira Green Track Estate Agencies na bwabamanyi bwamanganaya asigi kegitambe no bale imeyumu chukisi asamagacho Ahuru Plaza lirongoli ya gatatu room number 307A gusoba kiresimi ase namba enoti sano na ibere mara kabere inye noti isato isano nemo Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyoragirio tagete asegati yaito ntubwata abantu bali no bolema nabantabwa mbabwata magani abo mbabwate byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemeremo nakubwatisuwa asubugima bwokera lituko noma etenga abande babo n'abarimu noma etenga abande babo n'abanyagitari noma etenga abande babo n'abantu bakora amangana amakongu nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo ilyotamanyiti igoro yabo kulende bono inyora igo mwanchua ekerema ngechiche abuna bakoro baito bakwanete bagateba obolema igoro bole kera rituko ria Jumapili chinse isatu nenusu chiabutuko nabo igo mwiroro rituko ria Jumanne guchakira chinse isano nemo chiamugaso omurigereria asamangana yugo saseria nakorolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero nakorolekana komesete boigo mbabwato bukorolibwa massage magiga yuko gingirwa nagokorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa uosokoroisigwa chinchara chiamagoko namagoro nakurusigwa isangwa liririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na korolekana nomo nguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori Highway gusoba kiresimi ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu ayemo Palamax Executive Spa and Baba
Ndizi Kids n'umurubulyo bw'abana uyogochera kera ritukorie Jumamosi chinsa inye chamambia goika chinsa isano. Hello Ndizi Kids, karibu kwenye Ndizi Kids Show. Jina langu ni Christabel Nyaboke. Aiga, Christabel Nyaboke niga kumirana nabana kurwa chinsemo ao churugongo Gusii aseba kwegokya. Katika kipindi hiki tutawaletea mchongano, karate, music na zingine nyingi. Naboigo konyo rumugano kurwase ango Joshua no kwegokya na kwimanya mange. Metandege ya mireroche lakini nende kwanyoranga oyore kogotebi gabwa tobo semi orara menyira asense emyaka emingi ayekwaranga yaya kero kende tali muntu mungaini ora kobo semia yegoranga ayebono mbono kari gukinure digital. Omwana Ndizi TV tware tariki na Christabel Nyaboke kere Jumamosi. Ine nomanyete eke wiki ya ora omwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatie kia kyokogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae uchakira chinsa inye chamambia boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete. Sana omwanche mulge bwita senikia Ndizi TV chinga kitogendete gusanga imeyo murubele bwense yo bonchereria chinga kitogendete gusanga nere Eric Korwanje designers konyarantara so mutimo komukigo nabakago kwanera igoro yo mosfati oye na kiabere ga komokonya asoko ene kibuna ngoigorale eduke ya fashion and design ninde tabana to resera asobwagale engencho yo mosfati oye no egento kiagera nanya kumwatoro muswati onenga no yo mana na kona ri karenga akaroli kirega se nebo the challenges chai njiro chinkongo lakini kiregento ubugimo bugakatulani karanari kire 2010 mutinyoka around mutinyoka bere muswati onena abeto kunya konga device nga egase ya onengia na egase okoboko kwa onengia tuare birengererio na yo etenenere at least nari turanyara ko batogo konyana senchire me useyende na into tonyora abande tu assistani ndi togendera obugimo bwochimotu nkamo kerenarengereri nkanyoranga ebirengereri bya nebia na tugachaka bune gosori tuachagete inchenere menyaruke yemo lakini so far so good by now through advice yae we are about 15 people gonga onye tajiero tualete birengeri bikanga maybe eri kinkara aria bado ndikire lakini turuere tukanyara ko batugwetenenera
ikira bono iga una turega tobiri tugukwanira fashion and design kurtwaga chagete gipindi kuri ndo mwanchi muri anatete komanyangame ekerotete koba a designer ningi kelioga neire gotwara first and foremost iga sia fashion and designing usobo sonyo boiga boika kwanza otwara romo ya ebueka kwanche ga sia because abange bakoranga iga sio bosontari abantu basomete lakini the truth of the matter is iga sio bosoni na bane president ya ipe ya Kenya bono iga none yanga kubeke ne sunire as much as nga chikoba chi ready made bina tokoteba the reality is iga sunire so iga sia fashion and design first kuikonya anchayo manyene then the rest muntu na koletera musononde bwensi karibu anchitega asiao huwa inakuwa ege kobige ntukere kiororo kokolega asiai ekerto korigererio maite technology nero nega sene ko kina kera lituko nende to sakorigererio kera kenda matukali ama ege kero gwachagite fashion and designing osekere gwachagite gosomera ega siyiga yobosoni na bakonyoranga chi machine chirigwa tumegete kale tachiro chichire bono iga ingiora kwanere gore ya technology nega sene ko improve asensemo ya fashion and designing so far so good bono iga kaita teknolojia tokonyire because ekere na chagete kwegera naga gendire charani yo gotacha aenge maybe oteme mone karosonete yange ngia isonegete bia ni changi ibiri kwa lingo rasone gose isata abune karote metemona lakini bono iga mune miage konya gosuka mune bintu bikonya go change bono iga mtwani tuko na machines machine che technology chingen che utumeke stima which allow you to do more work ere raisi ere buango yo gotacha utari kogendi machine na kugoro gasha uno gotacha na bebwate gilaji na kiega gasha uno gotacha na ko control kerio gokora kero ko kombe workload chinga kichiri chiari gutumeka e machine iri yakare na bono iga technology na kiora yeligerero technology nengi in fact reason being mna na gotebya bo machine yo gotacha oteme ne chianga ibere ose sato so ki calculate kitambo wiki so gwate workload ne nyange you have to take a lot of time to deliver lakini technology ko ruecha per month like me and my partners we talk around we can handle about 3 weddings echichebwa tabantu but less than 20 per week ekero kurigereria nende buna togendete kwenya ku advance usa kurigereria bantu chianga chiri bakabekire kale na bono iga nchigendete go change esemo ye miundo chinsemo chichi design akero kenda sensemo ya gekero kurigereria abasubati ekero kurigereria abasae na boge ekero kurigereria abasacha asensemo ya gombara bibali bana tugusona chianga mono let me say kerera chagete abakungu nabo baringe abange actually to now abakungu bago play about 80% and then men ba play 20% ekero kurigereri kerekende transition gose test ya abasaye akero kenda bagaka na baro batemere gwetuma aseo oko compete na abasaye ase industry ya fashion and design nowadays sekere to monta chire se customer chire ko pime yanga no male bango ko tinga sone yanga eso ke bunandi so means abanta bange barure karume to ka sonire chianga etali kukirira monto lakini nowadays abantu bairanire batete changa chire fitting yange representable buya so kere customer yago devinga nsone bunande you know ate to musone yange kwenda no mubero ebunari and normally that's what we do ega nga yaitone nene is to kuhakikisha nga clients cheito baisane kire nega asieri bato kero kendo mete twarorire omete mitandao nero umuntu nabakwenda aligererie design getaso mitandao agote insonere yiga asensemo yago nakikwa bere ko deal next situation bunechiro about 90% bono iga that's what we do because the customer collector musono oliaru setese online ogotebi yangante tene for example kero kuligereria I have something here
Gitabu eke kibwate mesono. Na customer kare achira achorero musono kuri wese gitabu eke. Ega sia is to make sure ngakeri achora wasokiri kuruoro. Otherwise onye ndiringa nturi kunyara iga to konyora gitabu ekangega. Lakini esencho to twegene tinga tunaweza na teknolojia tokonyire. That's what we do. Ndoche gitabu iko kare kongoro kebwata basibati boka. Kergenda basibati banchete binte bigabya online gosena abasacha na bayigongoreta bari kurwa semitandao. Okay, abasacha mbwango bacha kirego so 7 lakini mono abange na basubati. Lakini by now let me say kiromonto oiranira because no muske campaign yerete president ito chianga ainge kutumia mono nekire chisonire through that na nche na nyorete client chinyinge kurwago montoro ra yange president yabe karero mambio ndete ronte ibine na ronte gitanda we had to do ganga ito yanga tosoki yange ibine re kana na mambia na ribaracha inkiora kwanere igoro yemitandao ase ogo support industry ya fashion and design. As much as nega asien kongwero se chibiche mitandao lakini ito kwa kenya sangambia mono sengencho obosemi boli atoire atoeta boke imeturahisishia egasi because ke customer ga koleta iro musono arusete so mutandao gotenge yanga ntagitene bokwero mwelekeo kubwekera ko ereste nganta gitiga kera ko ete biche arusete so mutandao koberera isia sore take your time origereria yange eri omanyenkio gokora kubwekera ko ereste ko ereste so technology ya tokonyira sana nemano ingira kwanere igoro yabasae ase industry ya fashion and design. Abasae mono no bubale segasiye na bubataete chiangechi mono abagori baito nabake abange nabasaba na ntonda tebe egasiye tirimbe negasengia musaunde bwensora nyanche na beko mokonya sana ente tora bwaterera gabwa saba sae to koira na okwanere ngakia basae nkikiri bara imuke getambukira soko ene kingango sira bare industry ya fashion design siga kitoro cha basae bagende takolera isiko gali abange nga mirimo teyo osikora bwaterera gabo to koira na anto sange asobwamo omanche muriyeria tiatora so as komotimo komokigo konto basagosika to basakonyagara to koira na anto chugo kwanira naki abasaye bare mutige tambuke na bayo so asense meyiga ya fashion and design elinde ko egenderere igotenda so asomuko bamukigo kingo ira na asegetegeko ndo sange amange. Je, umeokoka na unajiuliza mbona mambo yako haendi vizuri? Mimi nilikuwa vile nilisema nilioleka, nikakaa kwa ndoa tuseme karibu miaka 10 kabla kufanikiwa kupata mtoto. Nilijaribu, nikatembea, sikufanikiwa kabisa. Katika safari ya Ukristo kuna masuala 6 yanayozuia na kumkandamiza Mkristo kutofikia hatima na ufanisi wa maisha yake. Swala la kwanza ni dhambi. 2 kutotii. 3 kutokuwa mwaminifu. 4 ni la kushangaza maana ni madhabahu ya kuzimu. 5 ni kuchanjwa kwenye mwili na 6 laana za kiukoo. Jumamosi hii ya tarehe 12 mwezi wa 11 ungana naye Pastor Murwabe Peter wa kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii anapotathmini swala la kuchanjwa kwa mwili na athari zake kwa maisha, japo wengi wanalipuuzilia mbali swala hili. Na kitu kingine ambacho kinazuia baraka zenu ni vile vitu waganga walifanya kwa miili yenu. Sarau. Waganga wako na impact kwa maisha ya watu wengi. Lakini hapa kuna faraja, maana mtumishi wa Mungu Pastor Murwabe Peter atatumia mafuta yenye upako wa kimbingu na kuondoa mapepo na kuvunja ngome zote za muovu. Kutakuwa na kufunguliwa kwa tumbo zilizofungwa na wengi watapata mibaraka ya watoto. 7 years sisi tulikuwa tunaomba Mungu. Na Mungu tulikuwa tunasema Nyasaye to mwana. Mungu unajua anasema nini? Amtaki mtoto, mnataka watoto. Nilikuwa na shida ya kupata mtoto. Sasa mimi saa hii Mungu alinisaidia, niko na twins. Hallelujah.
Wachawi wote hawana nguvu na nafasi dhidi ya wana wa mfalme. Naam, watangamia wote wala pahali pao hapatakumbukwa tena. Kutakuwa na ushindi mkuu dhidi ya michoro yote iliyowekwa mwilini mwako inayokuzuia kutofanikiwa katika maisha. I set this woman free in Jesus' name. Kumbuka haya yote ni Jumamosi hii ya tarehe 12 katika kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii, na ibada hii inayoendeshwa na mtumishi wa Mungu Pastor Murobe Peter itapeperushwa katika runinga yetu ya Gospel Embassy. Wanawake wote waliofunga na wachawi kutolewa watasimulia ushindi wa Yesu. Asegatia ito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwate byewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko nomaete abande babo n'abarimu nomaete abande babo n'abanyagitari nomaete abande babo n'abantu bakora amangana amakongu nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo kulende bono inyora igo mwanchiwa ekerema ngechiche abuna bakoro baito bakwanete bagateba obolema igoro bole kera rituko ria Jumapili chinse isatu n'enusu cia butuko nabo igo mwiroro rituko ria Jumanne guchakira chinse isano nemo cia mugaso. Ebundi engia nigie korolekana rituko litanganie ago ikase mirimo yao ne mashini iria gutumia gusobosera bwe mirimo yao nigo bokorolekana magega yo gutumia ki mashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonya ki mashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogo sonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, nichinde chinyinge, batarire, aseduka yabo, iri asebara ya Kisii Kisumu Highway, imeyomo chokisi, asamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6, naboigo, mbabuate duka yende, angenebengia Family Bank, imeyomo chokisi, bakeresimi ase namba, enoti isanu na ibere noti, isanu na isato, ibere marakane, gose, enoti isanu na kianda isanu nemo, inye isanu na isato, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Ndizi Kids n'umurubulyo bw'abana uyogochera kera rituko ria Jumamosi chinsa inye chamambia goika chinsa isano. Hello Ndizi Kids, karibu kwenye Ndizi Kids Show. Jina langu ni Christabel Nyaboke. Aiga Christabel Nyaboke niga kumirana nabana kurwa chinsemo ao churugongo rwa Gusii aseba kwegokya. Katika kipindi hiki tutawaletea mchongono, karate, music na zingine nyingi. Naboigo konyorumugano kurwase ango Joshua no kwegokya na kwimanya mange metandege ya mireroche lakini nende kwanyoranga oyoro kogotebiga bwa tobo semi urara amenyira asense emyaka emingi ayekwaranga yaya kero kende tali muntu mungaini ura kobo semia kegoranga ayebono mbono kari gukinure digital
omwana Ndizi TV tware tariki na Christabel Nyaboke kere Jumamosi ine nubwatu muchandu buburwire utagete kororo munyagitari bwemete yekenyeji bono Suleiman Ibrahim niga kurubu kuliobwa. Kwa majina naitwa Suleiman, daktari wa dawa za kiasili, nashiriki na chama cha Jamii Tiba Society of East Africa. Natibu ugonjwa kama kifafa, kisununu, kisukari, kufura miguu na mengine mengi. Natibu na dawa za kiasili ambao hapa Kisii kwa daraja 2 karibu na hiyo shule ya daraja 2 secondary. Mwakirisimi ase namba inoti 52 kiendeyemo eyemo 52 inoti 52 ibere noti gose inoti 52 isano naisetu ibere isano naisetu isano naibere isano naisetu marakabere isano naibere inoti. Mbia kigima omanchi omulya bigeta senikia Ndizi TV nendengo kwaligania chinga kito gendete kusanganere Eric Korwa J Designers oyo gendete gotwerera na ki industry ya fashion and designers gendete gokorera ase obokoreri bwabo imi county ya Kisii anene mono igaiga ase omuchibo songo kwende kunyantara so mutima ko makigo na mubulinga ingitamukirikie keli mukiria sokwene kibuna abasaye nguba ngusale gocha ase Ense meiga ya fashion and design ande etana uti abasaye na kire ase Ense moya tikango ni tumwaligani ande agabe kagotwerera ase Ense moya abasaye arona kire karibu sana nainde mbya monaseri wala kasi yo bosoni ne nkongo na ande na nyororo basaimba nyanjete mo na wisna ndoyo mobo lakini of late abasabange bachakire kunyanja na buna nateba egasi ya fashion design ete totu aro moyo Kerubo to moyo nika negasi ngia buna gaiga bono J Designers ntobwate abanafunzi babere munyaruka no mumura abutu traineti kreto train to kanyoranga babeire onege ne chifundi bali ase company ya J Designers na ntubwata abande because terigasi ya kubeterera umuntu negasi etaito umuntu anyanje kare kwanyanjire kene ngiyo kirabe ko maso kere kino umuntu tete go train igase J Designers gikiria aganire gotwara. Normally before tutara batekene yonsto to kuma kerato tebira na gwatiranga yo komanya to kuma observe for about a month twara na kiago kora na nyara nene gasie go senenko satwa mo observe twara renga na bakunyara na nero then twamanya como tebinki kagwente ko korwa twagendram because abe kunyara kana monta acha ta eteko suna kumba atumire na no mambo ida bible ko sabasani lakini ares moyo ime moyo tabuati moyo baba kare tu amurigire irwani manthi komanya turenga oyo na bakunyara kero mwaro irenga na bakunyara ngikiri aganire koreta bono eto kare tu aroringa na bakunyara we normal talking to what the terms cheitonkeiga chiri toko gambana edo moibori ko soria ba channel ko sero manyana kulingana buna ka normally we charge chibes chinke ga somotien then yagenda kulingana maximum to konya ko 8 months because you got at school you gana are through practical because ya just school mate theory nero practical nero lakini gaiga ale practical chinsa chinyinge chire practical than theory. So to koira about 8 months to 1 year, maximum 2 years. Oyo ore bwangere na ore bwango by 8 months umutinyo kianda tuwachagira kwa mwesa buni ayo kwa moyo erinde taranga negasi yabo sagokora karakere ndinjora te yabasai bali isko gali bagase ine gotebanga mirimo teyo asense ya Kenya njora batay kulingana na fashion and design kelinda tebe ni ganga
imirimo nayo ranche bure ekubure lakini ekerore tume oganiko kolege ento nando itomoro nya no bosoni otagete oso nando itume bururo obosoni ngwakana buri bia for example muna bono to bosona iga obosoni ekerota getogendere number 1 kabe omonto robwe kene uchese client chia onye kwa motebi nchua ramisi ogo cha ramisi anyore kwa kore koroche onye koroche to konya motebi morigida muna ntuga iga ngotiga che client che ngotiga chire chinamba kerendo chinga na tuomeire iko ngo motebi mapema ngaya ya mambi tocha ti nkonyara gotobwa abatari omotebi age chigura kinyo motege maana ko bwasambe fe apakaga achanya kwa my story so number 1 obo montu boko batebi ke maana number 2 oko bakorere gasierengia kerio tari konyara kana kerio konyara kora then obosoni obotoko borukende urachire nyomba. Ndiabona sana umanche Muriani gatogendete gusanganere Eric Korense meyega ya J Designers oyo gochokara fashion and designing koruga ase umucho bosongo chingaki agendete kwera na ki fashion and design industry agendete gukora anene mono ase orogongorwa Gusii korende Eric ndete komanya serikali twarudira nega nitego sira local manufacturers ntwara bagatango sira bare textile industries timetia sense mo yao kwa nyakonyorobo konyi kurwa serikali anene mona serikali county ya Kisii bado tinda nyora lakini I think government ya soete mbono ba red kyo and we hope for the best because tunajaribu lakini nde chini institution chiri tuonchukana ine ngo to support bale moso Kisii University ne company kenkemega ngo to support bale kerekende ngi keliora aligereringa serikali ebwenete kokora anene mono asogosira industry ya fashion and design tigan ntevega ega siya ya fashion and design nega ne pia bantabange so that nalino government yetu ya Kenya era atige kuira chitenda chimuna bono chitenda chechu uniform che serikali mara mange naringa chiko inya kusonerwa mostly either isiko ye country kera tore tumebuna antu abasae tubwatane to chamo to train ga sie twegere tonyebwate gasibuna ichenchi kunya kwa chikanda isiko na besa serikali garoro enya ko bego to igasi ekero kurigereria orokongorwa Gusii design kichiri abantu banchi tumeto abeto gukona fashion and design kore ntorati umwancho muri gati ye design chiri kora saoke kora tebi umwancho muri gati ye design chiri tobwate ase imeya J Designers J Designers mostly to deal na official dresses skirt suits for ladies, that's for ladies trouser suits for ladies also African attire made dresses ababechi nyange muna wana torochi musimu bechi nyange also we do gowns and the kids wear men's we do suits African shirts trousers half coats na aprons and overalls kerekenda chi materials cha gonga yogo chikwanya rakoro mostly 70% each material chaito tokorusia somo chobosongo chiduka chire within bosongo bakonya so ntoriko gendemo eto gonchokana nonse ne chinde tuwarusia somo chyo Nairobi kerekende keroko kombe aligoliria chiduke chiga chyomo chobosongo na chirimo koleta chimatiro chirimo koleta kurumo chyo Nairobi ngakiri golirire nditiga inyare na keigo because ekerogwa ke save yo gutumie transport kurwa guchi Nairobi na kiga ko kere binge tuagora Nairobi akoba biye kero kwenda kolete binto asobongea ekero kurigereria texture yende nchibwika ine chimatire se chiga cha umuchobosongo na Nairobi about 60% of the materials chobosongo na Nairobi chinyo zinafanana ne chinke chitiga ine chire 40% mostly ekera twanyorenge customer material nera atagete yo bidu ndobwata abantu Nairobi ase chiduka chitokwe
tokubato muna bono tubateba nga technology njacha we do through WhatsApp tubatomera then ba tutomera chi material chichi gitagotoka somo cyo bosongo ntwarora matukabwa ngo iganga serikali kyako tebanga ngobanire importation of mitumba yesensemo yaona ki o ekerengeri kyagongere kike bakobando mwana biashara tinko cha kukwanere kyo mono lakini maite egasi yobosoni na mutumba ne client yego chora sewetia na mono gentege ko gera kana arigire kurumaiga ko gera client chinyinge che ira na se mutumba nintu chifundi to kuba meki abange bagenda because of keria kaite kwachira sikete kupime yanga kwa genda bana teraba na montaga na chifundi chonsi chibuye kaine lakini kala turaba korere kamaina na kote bichi client cheite gento kere abatalo te bi client yakanya yanga no mutinyo mugima lakini manyito ko jago chananyore then no ene to kanya rogwa te sa choka ndo se mutumba kumanya gange ndaria musone yanga kerekenda ebuna o morosi chianga turi koranga mitumba ngo affectire egasi iga yino eisaguti kwa kore to since ya Kenya muchake gusira nene monekere serikali yatebanga ngo sirere local manufacturers ya sensemo ya utoro chinga mitumba ngo affectire egasi yao. Okay. Go affect here. Lakini it depends bono go treat each client chao. Number 1 karo kuba korere gas in time. Kwa bakorere gas elimu na customer kwa nyoka tebi yango musono nteketene gwasona. I believe nga nanya sawa togo sabata ko pika na baba korere each client. Lakini mune serikali ko tebanga support local manufacturer is a good idea. Neto sana to konya sange bna ntwa basai togo kina bon ekero kurigereria ligori kero kurigeria ligori ensemeri ya mitumba na ene chiange chiga chinde na ki okulirengani eto bauti naero ene naro because abe client yago chamwa gambari gori okotebi abe ati yange ene ngori mutumba chicha ne cha misini chibese chugwante bina nyore che mutumba 10 changisanire lakini rende we are hoping kwamba serikali nekole ngana rende balance rende intwa basaba togo kina tobe somewhere ekero ko convince chi customer tatebe kero ko ba convince batige kugora cyanga cya mutumba bacha se cyange chiga kimogosona in terms of long term effect na kiyoko bayresera for example keren kwanda mwana se chisuti cya basacha tofauti na ero ye ready made ye suti ne suti yo gosono no somo na for example chilong akalo ko te ready made ne rong ye sonire mnaone mebuko huwa inakuwa tofauti reason being ready made ye bekre lining ne ro ndwa the sample ye lining lining ye kubekwa ama tukama keiga okonyora obachokire lakini erongi yo gosono as most in finishing ese yangere na ready made umate chinyinge muno chiko korwa bora chiere umanchu muri natete ko manyanga J designers na kibago sona chianga chiabo ligoriri abona kirire J designers tugwata magori ale tofauti ikero customer muno wana basubati sema basubati era terete tamba we charge between 1200 and 1500 sometimes pack 18 such ningo ikere chiri very depending on design na reko mata ligo lirie yanga abasacha normally ikere mo bare terte montera customer terte tamba it's between 500 and 800 depending na kiriogo kora lakini akere kwa chire seduka yanege tamba bune kubono ninchengo kwa njiro togo sona na 2200 25 28 sometimes paka chirbusana depende ne yanga buno tageteso mbali bago chama itebatete gusonera chianga kerakende ngani chi chinyangi na kyogo chikwa bakorera ligoriri yabo una manyete chinyangi kero monto bakore nyange na bwate design ya tagete no ntu bwate chinyangi kada na kero monto na bwate pattern ya ira tageta sonera yanga so we normally charge rigori kulingana ne pattern ya chorwa and it's between 25 to 35 ekaro kurigereria orogongo rwa Gusii chi customer chirororo sometimes do you certify your customers
I'm not 100% perfect in that area, lakini what I can say about 90% I do. And yeah. Ekero kurigereria orogongo rwa Gusii testi kieri banchete mono ne chisuti African wear ebitenge testi kieri bachorire mono orogongo rwa Gusii. Orogongo rwa Gusii mono sense me abaswati banchete ebi African dresses echire bitenge no official singo sonabale lakini mono official sichiko sono ne chikwaya. So enambe nene ya African attire. Nere yanchira orogongo rwa Gusii. Nere yanchira mono. Ekero kurigereria chi season inchiro roma itokonyora chikaugete aya sense me yabo season kieri ogo chikwaroranga ebintu at least ngo babire buya. Sega siyo bosoni oso mwaka ebagete tu gatatu mna bono January pako mutinyo gatatu ega sio kanyarere Ense mono then korobo mutinyo gatatu paka kitoko chikasoyo gatano kanyarore kinyangi nkirabo ekiato mono ne kinyangi na chichiko to boost then korobo mutinyo gatano antu relax pako mutinyo saba ande chia piki pako mutinyo kianda ko chikwera wabona ande gasira nansake then kurumo tenyu komigati paka December. Yeah. Omanchi murigereria oinere Eric Korugaiga asense moya J Designers konde teatraso asumutimo komoke igoto koirana na twarigania ase eduke yiga yaya na inde atatebinga itoko monyare goto basagoska to basakanyegera ngoirana tarasege kegeke. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. sana omanchi omurigerera kwabere kogosangana intwe ase omorobere bw'ense yobonchereria twabere togosanganere Eric Korugaiga asinse mochia J Designers konende de toratara akeigo aratorokia eduke ya ngachi design chire chiria bwate atatebi na boigo amagori na boigo atwarigania ase eduke yaye na toratale na rotwenyorere yangi ya kegima Eric bononte toeresenga entame bindo chegeiga na ke quality ya bere na boigo ngaki services chabo chire bitambe biro chaiga bitambe bire for Africa tires bine bitenge na magori yabo tari mobe ento na tore a friendly price tutari go ita customer na rote toita koba tojara neti na limambi na ande baracha. So the materials are these are fabric itokobloka cotton na it's a pure cotton na I can assure you nga yanga ya ego sonete nguo mzuri terikuru rangi na negere mambirane. Pesa na omwanchi omurigereria oinere Eric Korugaiga chinse mochia J Designers konde esa uribiro bintu bya tunyorire yamwe iri baire geringa anyara ko bakagutwarira ni aseduke yaye na arato tenga kia magori yale na texture yitamba na kibiri miamano sana baria baturigereria ase company ya J Designers
kwanza no gwakira Ndizi TV mbia muno osoka pechora buna J designers mututarira murangu uri wazi mukaribishire nande muna nateva kabukare J designers series ikotoka Samagacho Auru Towers third floor next to 7Cs we say Kenya Women na amagori tare friendly so bateja baito mwobwa no ndoraga ni gutara no karibishire ntubakorera amagori amaya go ikatugambe tuigwana ne mwobwa tara J designers mwerorera ino mweka ninge gene zenga karora cha J designers togosoka bosa karibu nande mbia muno sana welcome Byabona sana sogo sangana nje. Byana. Byabona sana umanchu mungere chinga kikobere go sangana nje emyorobere gwense yo bonjereria urtwaga chagete omorobere iga go ikabono iga omario no basemira kwane mna kwabere go